faamoemoe, atu ma le inau ma le autele e tau ai. Ia, e lagolagoina le tatou polokalame. Se taimi ona mulimuli atu lea o le faafetai ma sopotoga tupalapala, ia ae le amatalia le tatou awards po o le tatou mafutaga fiafia foi. Ia, au lava ona tele le tatou sa, lea ua atu le susuga i le tofi, ia, sopo atu le fofoga. Ia tatou te tatalo, ona tatou amata ai lea faaaloalo. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ieova o oe o matou Tama o matou atu lenei itula o lenei aso. O iu manuia lenei aso o matou po. O atu foi o malamalama aso o pogisa. O alofa ma lau agalelei ia matou. O puipuiga ia matou uma lava. Faamanuia foi galuega o lenei vaiaso. Faafetai i lau foai sa maua i o matou lima. Ae foai lava mea tatau mo le aso ma le aso matou Faafetai i lenei faatasiga ma le faafofoga i le Peresetene aemaise foi Faalapotopotoga Nei tulaga o lenei afiafi tau le faafetai faafefea ua silafia lo matou faamoemoe, matou te leo, matou te atu i lau Afioga faamalumaluga ia tatou, faamanuia ia tatou, puipui ia matou, taimi foi faigata, ia pea i lau Afioga, matou saogalemu, faaiuga lenei vaiaso, ia faamanuia ia matou, faamagalo matou faaletonu, ia matou ia faamagalo, suafa o Iesu. Amen. Faafetai i lau susuga i le Fofoga, tatou tatalo, tatou talia o pele uta foi le tausiga o afioaga tonu, ia manuia ia oe gase le susuga i le tonu lepa. Ia, masalo lea ua tatou oo mai le sili o tatou faamoemoe mo le silafia e tatou Olavi faapitoa i lenei afiafi, ia, aemaise foi o le tatou media family, ia, ma faiga paaga ma ia foi tatou oo mai masani, o le tatou valaau atu i lenei vaiaso ina ia aloaia and celebrate success i o tatou alii ma tamaitai ma taaalo e ala mai lea i le tatou taaloga siisii mea mamafa e o outou malosi. Ia, e ou te faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le board, ia, po o le Komiti Faatonu foi o le SESPA, lau Afioga i le Peresetene, Toka Pauga, Iuli Fata, Fata Lelei Pauga, aemaise foi le Afioga i le Sui Peresetene, Afioga Toa Pepe, faapea foi le Failautusi Aoao, Afioga Sefuiva, Sui o Komiti Faatonu, ia taua le sa, faapea foi le Susuga Tufuga. Ia, aemaise o tatou athletes, sui taalo o tatou kisiga ma talofa atu i le tofa manumalo i lenei afiafi, aemaise foi o tatou nisi o sui o tatou taaloga i le pulega, aemaise foi le athletic ma o latou sui taalo faatasi mai e molimauina lenei occasion po o lenei foi mafutaga, se i o tatou vaavaai se faataitaiga maoae. Ia, malo le o latou lima ma o latou ao i le Federation o le Weightlifting po o TC Mulimai. O tatou polokalame, ia, e faapea, maea ona valaau atu lea i le Afioga i le Peresetene mo lana saunoaga autu, ia, o tatou agai loa lea i le tatou presentation, ia, o faailo ma le momoli aloaia o tatou pine po o tatou medals, ia, ua pale mai ai i tulaga maualuga o tatou tausiasii. Ia, maea lea, ia, tuu atu lea le avanoa i le saunoaga a le tatou Peresetene o le Samoa Weightlifting Federation, ia, ma se avanoa mulimuli mo tatou vasega o le tusitala, le media, lau Afioga Sani, Peresetene o le tatou media fraternity. Ia, faatalofa pe i ai foi ni faafesili. Ia, o le tatou polokalame lea lenei afiafi, fai ai lou leo faatauvaa e faafofoga o le tatou Peresetene. Ia, afio mai ma tatou faiga hao. Ia, lenei avanoa, ou te valaau atu ai lau Afioga Auma, Afioga i le Peresetene o le tatou Komiti Faafoe o le SESPA, mo le saunoaga autu. Ia, faafetai i lau susuga i le Taitai o Sauniga, ia, ma lau susuga foi o le Pule Sili o le tatou Ofisa o SASPA, lau Afioga Tuala Maleafa. O le viiga ma le faafetai e faamoe i le Atua. Lea ua uma ona saunoa foi le sui usufono mamalu ia Tuiletufuga, e sii mea ma tatou sa ma tatou vatapuia ma tatou Matai lagi. A o le viiga e fai ona uta le tatou agaga faafetai i le Alii i lana faaeaga ma lana faasoa i taleni maoae ua faatalina ai le tatou alo ma fanau a Samoa. o lo o i ai faamataga o le siisii o mea. E masani ona ou faalogo pule faa-Peretania, short is the pain, long is the ornament. E laitiiti lava le taimi e tiga ai, a o le umi o le taimi tatou te fiafia ma mitamita ai. E foi foi faapea atu i lenei lava aso, ou te faamalo ma faafetai i le tatou asosi o le Federation o le Siisii o Mea Mamafa. E le faigofie le faafoeina o taaloga, e le faigofie foi le tou tapenaga, peitai ane o le faaeaga le aso. O le aso lenei o le aso o le fiafia, o le aso o le faaeaga, o le victory, o le triumph, o le aso o tatou te sii faatasi le viiga i le Alii, ona ua faaeaina taleni sa outou tausinio ai. I totonu ai o le Oceania le faigofie, o lo o i ai atunuu maualuga o le lalolagi e i ai Australia ma Niu Sila. Peitai ane, ua outou sii Samoa i se tulaga silisili ona maoae sea sea ausia. Ou te le faasea atu i nisi o sosi, ae pei o le tatou weightlifting, se tasi lenei o sosi ua faaeaea ai si o tatou atunuu o Samoa. Taaloga pei o le tatou molimauina o lea e alaala mai le afioga ia Ele, ia, sa i ai le fono sa fai i Oceana i le vaiaso nei, sa matou taua ai foi ia le pine muamua a Samoa silver i le tatou Olympics. A o le a tatou taaloga o le Commonwealth lea sa tatou i ai i Gold Coast, molimauina foi le numera tasi Samoa i le Pasefika e mafua mai i le tatou weightlifting. Lea faatoa maea atu taaloga o le Pasefika, lea foi ua toe faaeaea ia Samoa ona o le tele o tatou pine auro lava e mafua mai o tatou weightlifting. O le a le tatou faaeaea nei lava aso, ia lea foi ua toe mark le isi chapter of success e mafua mai lava o le tatou taaloga o le weightlifting. Atonu o se tasi lenei o vaega e tatau ona fai ma faasinomaga foi mo isi taaloga. A vaavaai atu, ia, o tatou lava o tatou local players, o tatou local coaches, ia, o lo o tausinio ma tapena tatou aoga, ia, o lea e mafai ona faaeaina Samoa, ia, o si tamai atunuu lava i le lalolagi atoa. E avea lou leo e fai ma fofoga taumoli o le tatou board, e susu atu le susuga i le Failautusi Aoao, ia faafetaia foi nisi o Pulega o le tatou board ma le Taaloga a Samoa, e faaleo atu ai la matou agaga faafetai. Lau Afioga Toapepe, susuga i le coach po o le susuga foi o le Peresetene o le Asosi po o le Federation a le Ausiisii o Mea Mamafa a Samoa, faapea le Pulega, ia, o faiaoga, ia, aemaise foi o le tatou au taaalo, ia, matou te momoli atu le agaga faafetai, malo tauivi, malo tausinio, malo tapena, malo le finafinau, leaga o lea ua outou sii Samoa i se tasi o faaeaga sili atu foi i lenei foi itu o le lalolagi. Ia ona faapea lea o matou leo, ia, o lo o i ai a tatou taaloga o lo o tapena i ai, e i ai le tatou Saipan i le Northern Marianas i le masina fou, ia, aemaise foi nisi o taaloga o le Commonwealth, ia, i le isi foi masina ia Iulai ma Aokuso, ia, faamoemoe, ia, ua tapena lelei le tatou au. Ia, aua le fiugofie, short is the pain, e puupuu lava le taimi tatou te tigaina ai, ae umi o le fiafiaga. Te loa le maua o lo o camp le tatou au, ia, onosai, onosai, e tala le isi tamaloa fai le matou, onosai lava le fia uaua se i uma le camp. Ia, faapena foi la tatou, onosai lava le fia tafao, se i uma lelei, ia, ona tatou fiafia faatasi laia. E le na o outou la fiafia, la tatou fiafia faatasi. O nei mea uma e faamoemoe i le Alii, e leai se isi. A aunoa ma le Alii e le ausia ma taunuu ia faamoemoe, tatou faamoemoe i le Atua e fesoasoani mai. O a mea o lo o tapena ai lo tatou au, o a faamoemoe e pei ona tatou faaleoina, ia tatou faamoemoe i le Atua. Foai atu le malosi, foai atu le tomai, e silisili o le mafaufau i tulaga o le malamalama ina ia mafai ai ona faatino tapenaga, aua taaloga e silisili o le faaeaga o si o tatou atunuu o Samoa, ona mai tumitaga foi na ia matou uma lava ma tatou uma lava, aemaise o tatou aiga, tapuaia o tatou faiva. Ia, o le matou faamatalaga, alofagia le Atua, o a mea o lo o manaomia ma moomia i tulaga po o le tatou tapenaga, alofagia e mafai ona foai atu. Ona tatou galulue faatasi pea i le avega o le tatou taaloga o le Samoa Weightlifting Federation. Ia, tuuina atu nei faamatalaga ma agaga faafetai, ia, manuia le tatou aso. Soifua. tele le Afioga Lauga, faafofoga foi le mamalu o le Ofisa nei aemaise o le tatou Maota nei, ia foi timaiga aemaise tala e au ia aua le tatou faamoemoe aemaise o alo ma fanau o si tatou atunuu. Ia foi le tatou faamoemoe i lenei afiafi. Ia le upu fai mai le toeaina, se ua malie mata i vaai, ua tali mai le loomatua, ia ua logo tino tagi lelei le mea lea. Lenei itula, ia o le a faasolo le tatou polokalame, ae mo le silafia e le tatou media, ona o lea e agai le tatou live ia ma nisi foi faasalalauga i le aso a taeao ma le aso paia, ia e agai atu i le lautele o le kelope se i tulou le mea lea, ia ae agai mai luga i le taimi e toe tuuaao atu ai lau, ia lau faailoga. Ia, o avanoa lena pe i ai sau sau ata po o sau gaoioi foi, ia o lea e maimoa mai ou aiga, ia, i luga o le tatou social media, ia aemaise ia faasalalauga a tatou tusitala. I te au le ava ma le faaaloalo, faamalulu atu ai i le Afioga i le Failautusi Aoao, Afioga ia Sekifuiva Marie Liliifano, o le a amata le tatou medal ceremony. Amata atu la i le itupa o tamaitai. Mo le silafia, we have one gold medal, tasi le pine-auro, lua i le siliva, ma le apamea tasi. Mo le silafia i le itupa o tamaitai. Mai la, Fuiva. Ia, o le tatou tatou amata mai le tatou bronze medal, ia, ia avatu o Peloge, division 76 kilogram. Ia, sosoo mai lea o le pine siliva muamua i le vaega o le 87 kilokalama, ia, o Mosina Pelunato. Ia, tatou pine siliva lona lua i le 87, ia, plus kg, ia, none other than Juniara Sapaia. Ia, ma tatou see mai lona i le pine auro gold medal, 87 plus kg, 87 kilokalama, ia, Feagaiga Stars. Ia. Maea ai le tatou vaega tamaitai, se mai tatou faafetai. Tatou see mai le itupa o alii, ou te valaau atu i lau Afioga i le Peresetene ma le Afioga Kauma, e omai se i aoaina le tatou tatou pine ma tatou faailoga pei ona i ai le faamoemoe. Ia, mo le silafia for media reference, na ua avatu le tatou pepa tusitusia, e lima a tatou pine auro, lima a tatou gold medals. I le vaega e 67 kilokalama manumalo ai le susuga ia Nevo Ioane. I le vaega o le 73 kilokalama, gold medal, pine auro, John Duffy. see mai i le vaega o le 96 kilokalama, 96 kilograms, gold medal, Pine Auro, susuga ia Don Opeloge. Tatou see mai ua amata ona mamafa le tatou vaega lea ua tatou see mai ai. 102 kilokalama, 102 kg division. Pine Auro, gold medal, Jack Opeloge. Ia, na o se tatou sui mulimuli o le Pine Auro, gold medal, i le vaega o le 109 kilokalama, ia le susuga ia Petelo Matusi. Silafia le tatou media ma ua i ai a tatou press releases na ua release atu i tatou government media half an hour ago e ua i luga o le tatou media i Samoa o le tatou faamoemoe pei ona i ai lenei afiafi. Mo le tulaga na faafetai i le Afioga i le Peresetene, aemaise foi le Susuga i le Failautusi Aoao, aemaise o tatou athletes, yeah, supporting athletes, tatou faiaoga. Let's not forget tatou coaches, the hard work, galulue punouai i le aso ma le aso. Ua oo lava i isi taimi o le Aso Sa, ia o lo o faapea ona tatalo ma nofo tatalo aua le se malosi ua mai i le tatou Alii. Faapea lea o sa matou faamatalaga, ia lenei avanoa, ia a momoli atu i le Afioga i le Peresetene, ia Tuapepe Ui Asiata, Jerry Warwick, ia o lana saunoaga. Faaaloalo. Ia matou maualuga lenei afiafi, ia viiga faafoi i le Atua. Afai foi o lea tatou te faatasia foi ma le mamalu o le au tusitusi ma le au faasalalau, ia, malo le tou galuega. Tou lagolago pea i tatou taaloga. Manatu lea, ia, o le a le tuua faatuaevaga le tatou mafutaga nei, ia, e le faasilia foi se faamatalaga, e le faaumia foi o upega tala. A o se matou fesoasoani, ia, e faaleo ai se agaga faafetai, e leai lou leo e fai ma sui o le matou asosi, matou au taaalo nei a le LCC. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Peresetene ma le Komiti, aemaise le tatou Ofisa nei. E manatu o le tatou galuega e fai faatasi, lagolago mai le tatou galuega e soosoo tauau. A leai foi outou, ua le mafai ona taunuu le matou galuega, le matou pitolaau. O lea la, momoli atu ai le agaga faafetai tele. Malo foi le tou lagolago, malo le tou faitama. Ia o lea foi ua tau ai lau o lenei faamoemoe. Le manatu lea, e le i uma le tatou tausaga. O lo o loma nei le taaloga o le Mini Games, ia faapea foi le Commonwealth Games. E tatou atu i le Atua, fesoasoani mai aua le faamoemoe, ia uli ma sao. E le gata i le taaloga lenei o le siisiiga mai le mafa, ia manatu foi o lea tatou te faatasi foi ma nisi asosi, le susu mai le susuga i le coach o le au afeleti ma le au taaalo, ia aemaise foi isi tatou taaloga lautele, ia aua le faamoemoe, ia alofagia le Atua, faapena ona tau lau o le tatou faamoemoe. Ia, se matou tatala lea, agalelei le Atua i lau Afioga i le Peresetene, faapea foi le Afioga i le Failautusi, aemaise le mamalu o le laulau, ia tatou Komiti nei, ia, Afioga i le Ofisa Sili ma le tatou Ofisa o le SASNOC, ia aemaise foi le au faasalalau nei, tatou faatasia foi lenei afiafi aua lenei faailoga faapitoa. Ia, o lea foi tatou faatasia foi ma le asosi o le afeleti. Manatu, ia, faafetai foi le tou lagolago mai. O tou mama foi na aua le tatou taumafaiga i lenei tausaga. Ia, se matou toe soso atu lea, ua teleina lenei afiafi, faafetai. Malo saunoa i lau Afioga i le Peresetene, le Peresetene, le mamalu o le Komiti. tatou ceremonies faapenei, talu mai le lockdown, talu mai le vao o le Malo, ona o tulaga maualuga latou ausia ia e le asosi o siisii mea mamafa. O le mea lea, e momoli atu ai le faafetai ma tau pule tele le Alii, faapea ona faafaaoloolo le soifua aua foi lau silasila mamao, ia maua pea le tofa i le tausiga o aiga i totonu o afioaga ma nuu aemaise foi o le asosi, ia faapea le galuega i totonu faaleagaga i totonu o afioaga ma le paia o aiga. Matou faafetai lea, ia, e ala atu sa matou upu faagagava. E faapea foi ona momoli atu faafetai i lenei afiafi i le pulega o le tatou media, tusitala, ia, Afioga Matuanai, Lagi Keosome, ia, la itu o lou foi fale, malo faafetai, malo foi le auai mai, e le o nisi lava se tatou faamoemoe, o le faapea lava ona e tali mai aemaise foi faalapotopotoga, ia lea e momoli atu ai le matou faafetai ua faailo ia tatou tulaga ua ausia e tatou taaloga, fesoasoani mai foi le media ia i galuega a le tatou taaloga i totonu o Samoa. Aemaise le sui o le Athletics ma le Pulega, le Susuga ia Nonu Sam John, ia aemaise foi nisi o sui o le au taaalo, ia ua molimauina foi lo outou sao tapena. Ia ua avea foi lenei tulaga, tatalo atu ai tou te susu mai ma tatou ai faatasi. Ia avea foi ma luitau, the taste of success, molimauina tulaga maualuga ua ausia e tatou athletes. Faapea lea sa matou tala, o lea ua faatauvaa ma fofoga taumolimoli e le Afioga i le Peresetene ma le Komiti Faafoe, ia o le siui lea o le tatou faamoemoe. This is the end of our official function. Ua i ai lo outou galuega afiafi, aemaise foi o le vai malu ua faapea ona tapenaina, ia ua maea i ai le Afioga i le Peresetene ma le Komiti Faafoe. Malutia ia lo outou soifua, a o tatou feagai ma le vavao o le Koviti. Ae ola lenei ona soifua ma ia manuia. Ia, talau atu faaaloalo faamolemole pe mafai ona tatou faatasi i le tatou official photo faamolemole. Sunday is Mother's Day. If you guys could just wish us a happy Mother's Day. Happy Mother's Day. One, two, three. Happy Mother's Day. What? Are you guys ready? On your mark, get set, go. Happy Mother's Day. One, two, three. Happy Mother's Day, Samoa. Okay, you guys ready?